Bjarki Þór Viðarsson. Bjarki, það er Magni sem kemur í heimsókn á Þórsvöll á morgun. Hvernig leggst þið í okkur? Það leggst alveg rosalega vel í okkur. Þetta er bara skemmtilegasti leikinir á móti þeim. Skemmtilegast að vinna þá. Þannig þeir verða bara velkomnir á morgun. Það munar nú margir Þórsarar eftir þegar við spilum við á Grenivíkurvelli hérna fyrir sumar að það var nú farið að fara um marga þegar var komið fram á 850-70 mínútu og þeir voru yfir 1-0. Já, það var rosalega leikur og já, þeir komust í 1-0 en... Við huggum í því að það var fyrir Þórsarar sem skoraði það marka hérna Bergvin. Já, það var kannski var einu maður sem átti skora mót okkur en við komum tilbaka og tókum þetta. Gerðu það sem við þurftum að gera. Hvernig er staðan í hópnum? Er ekki stemming fyrir þessu leik? Stemmingin er alveg gríðlega góð og við erum allir klárir og við vitum allir hvað erum að fara að gera á morgun. Þannig það verðum að sigra á morgun. Það bara svoleiðis. Sem við Bjarki, það var hérna í síðasta heimaleik var sættu sigur á móti Njarðvíkingum og síðan fengum við skella út í velli gegn HK. Er ekki erfitt að rífa sig upp eftir svoleiðis leik? Unnu ekki ÍR, var ekki ÍR? Fyrirgjöðu ÍR. Já, jú, já, hákvæðleikur var alveg rosalega undur, en það, ég held að það er ekkert erfitt að ríða okkur upp, sko. Ég held að ég getum bara stemt upp á því eftir þannleik, þannig. Meni að við skilið vonbriðin eftir fyrir sunnan? Já, já, ég hef bara leið og dómarin flutaði leikina, þá var sá leikur búin og fórum einbætt okkur á næsta leik. Það er náttúrulega liggur samt ljóst fyrir að Magni sem að verður með bossætt í deildinni og þeir náttúrulega berjast fyrir lífi sinni þannig að það má búast að þeir verði svona ekstra grimmir. Já, ég veit, þetta verður rosalega leikur og ég ætla að vona að stúkan verður bara full og horfum við á þessa skemmtun. En hungri í Pepsi, kannski enn meira hjá okkur að sá möguleiki lifir enn? Já, við verum dýrvillir morgun og meðan við senst að komast upp þá ættu við ekki. Ertu dýrvillis í dag? Ég er brjálaður. Ertu brjálaður á morgun og gangi ykkur vel? Takk fyrir það.